Ndaramukije Abarundi bose bava bakagera n'inshuti z'Uburundi, ndababwira nti nimugire amahoro, nimusangwe amahoro, ubumwe burange Uburundi, amajambere atuvyagire, tujandajande kw'ijambo ry'ubugabo twarazwe na ba sokuru. Barundi, Barundi kazi, nshuti z'Uburundi, mu masaha make indirimbo Inzamba, amashi n'amajwi menshi biraza gusamirana mu gihugu cose, duserure umunezero dufise wo gusezera umwaka turangije turi bazima no gutangura umwaka mushasha w'2024 dufise amagara meza. Umunsi wa mbere w'umwaka niwo munsi mukuru utegurwa neza kugira ngo uhimbazwe neza ku isi yose kandi uhuza benshi. Kurangiza umwaka ni ishaka ry'Imana, ni iteka rikomeye, arico gituma tubanje gukengurukira Imana mushobora vyose yariduteye tugashika kuri uno munsi dusinzira tukikoma, turi mu mahoro n'umutekano kandi turi ku kivi. Iyo Mana nzima twese tuzeye ko urukiza, tuzi neza ko uwuyizeye adateterwa, ntihabwe icubahiro kidasanzwe kiyibereye. Turayisavye izibandanye itugumiza mu maboko yayo muri uyu mwaka buca dutangura, twizera ko tuzowumara duhimbarwa n'aho tuzoba twigejeje mu iterambere. Turipfurije umwaka mushasha mwiza Abarundi bose, abo turi kumwe mu Burundi n'abari mu mahanga, tutibagiye n'abanyamahanga baba mu Burundi, abari mu bihe bitoroshe, abagwaye, abari mu mabohero. Turasavye Imana ibakozeko ikiganza cayo kugira ngo twese dutangure umwaka dufise umwizero wo kubaho neza, maze ejo haza haze habe heza gusumba ejo hahise kuri twese. Barundi, Barundi kazi, bavukanye, inshuti z'Uburundi, turangije umwaka turi mu gahinda kadasanzwe kuko Burundi bwaraye busubiye guhekurwa n'abicanyi bo mu mugwi w'iterabwoba Red Tabara ufise icicaro mu gihugu c'u Rwanda. N'ubu turasubiriye gutera ivyatsi abo bicanyi bahekura Uburundi, ibibondo arivyo vyari Burundi bw'ejo. Turahojeje kandi imiryango yahekuwe, twongera turemesha abakomeretse, tubipfuriza imisuhuko ya vuba kugira ngo basubire ku kivi. Mu bijanye no gutuza uwo mugwi w'iterabwoba, twari tumaze igihe tuganira n'ubuyobozi bw'igihugu c'u Rwanda ngo turabe ko bokwikubita agashi bagashikiriza ubutungane bw'Uburundi abo bicanyi, ariko twaraye tubonye neza ko ivyo twayaga kwari ukudusuka inkore ku maso, ahubwo bagumye babaha uburyo bwose bukwiye ngo badusamaze hanyuma batwubire. Nta n'umwe atabizi ko hampande yo gutikiza inganda mu 2015 ufashijwe n'ico gihugu nyene, uwo mugwi waciye uhungira mu gihugu c'u Rwanda uraharonkera inyigisho z'iterabwoba n'ubwicanyi. Abarundi ntimuzokwibagira ko wahereye kugandagura abana b'imiryango mu Ruhagarika hariya mu ntara ya Cibitoki, none ubu naho bakaba bubiriye abenegihugu bo mu Gatumba. Ahacu ntaco tutari twakoze kugira ngo turabe ko urwo ruhagarara hagati y'u Rwanda n'Uburundi rwohera, mbere n'amakungu ntivyabona kuko yadukeje igihe twebwe nyene twafata ingingo yo kugurura urubibe hagati y'Uburundi n'u Rwanda ngo abenegihugu b'impande zose bashobore gusubira kugenderanira. Turibuka akanyamuneza Abanyarwanda bagize basubiye kubona ikiyaga Tanganyika, basubiye kubona umukeke n'indagara. None utwo twigoro twose igihugu c'u Rwanda rwemeye kubisubiza ibisi. Ico twiyemeje ni uko tugiye gufata ingingo zose zishoboka kugira abana b'Uburundi ntibasubire kugandagurwa bunyamaswa n'ivyo birara. Dusavye Abarundi bose guhagarara amagabo kuko umutwe w'iterabwoba urasasiwe vy'ukuri ndava mu gihugu kibanyi c'u Rwanda. Ariko naho biri uko, ntiducike inkokora. Mu ijambo ry'Imana niho handitswe ngo imbere y'uko mutatana mugenzi wawe urabanza umusaba amahoro, ngo niyanka amahoro. Uratabaza abagenzi kugira bamuhanure, n'ivyanka naho Imana izogira ico ivuze. None rero turasubiye gutera akamo ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda gukubita agatima mpembero, bikubita agashi, bigenze runtu, babone ko inzu y'umubanyi ihiye nagwawe ibigeramiwe. Abanyarwanda n'Abarundi barabana y'ingwe, ntaco bizoteza ko imbere ubwo butegetsi. Tugiye kandi gutaka amakungu n'abantu b'umutima ukunda amahoro kugira barabe ko bogondoza ubwo butegetsi butagira ubuntu, kugira barekure abakuru babo bicanyi baze mu Burundi, hanyuma intahe bakubite mu gahanga. Nibatagati naho bamenye ko bariko bakwega akarambaraye, kuko bariko barema urwanko hagati y'abenegihugu b'ivyo bihugu ataruhara babishisemo. Barundi bene wacu, naho twahuye n'izo nyatsi, turashimiye abateramira amahoro n'umutekano bakorera muri ya nyabune igizwe n'abajejwe intwaro, abajejwe umutekano, abajejwe ubutungane n'abenegihugu, kuko kubera bo buraca bukira, ntawe uturuka buka ngo atahe bunyama. Amahoro n'umutekano bikwiye igihugu cyose. Iki gikorwa gisaba ko ata Murundi n'umwe yo kwiyonjorora hageze guteramira amahoro canke guhinda ikibiri cyo gutera iteka impetso yaduhetse, aribwo Burundi bwacu. Barundi, Barundi kazi, nshuti z'Uburundi, hampande yo guhangana n'ikibazo c'amahoro, twarabandanije urugamba rwo kugarukira ubutungane no gukingira agateka kazina muntu. Turangije umwaka Abarundi bose bidegemvya, bashobora gushira habona indongozi zibakorera nabi, ndetse biboneka neza ko ata muntu n'umwe mu Burundi ari hejuru y'amategeko. Mu bucamanza naho bitaratonganuka neza, turabona akarusho, kuko ubu umuntu abiravye duhanzwe n'imanza za kera zaciwe ngo ndagonde. Aha tukanezerezwa n'abacamanza bisubiye ko barihana kandi bakemeza mu muzirikanyi wabo ko bemeye guhindura ingendo. Twarabonye neza ko kugira urwego rw'ubutungane rukore neza ko ari ngombwa guhinyanyura amategeko kugira ngo ajane n'ibihe. Ni muri iyo ntumbero amategeko atari make yahinyanyuwe uno mwaka kugira haboneke umuco, n'uwumva ko arenganijwe abone ko afise uburenganzira bwo kurenganurwa. Turizeye ko uwo mwaka Inama Nkuru y'Ubucamanza izoshobora gushyira mu ngiro imanza yagoroye, kuko amategeko azoba yamaze kuja mu ngiro. Mu bijyanye n'ubutunzi n'iterambere, turahimbawe cyane kubona dutanguye umwaka mushasha tumaze kuguruka amaso, tukabona aho turi n'iyo turiko turaja. Aho naho s'ahandi, ni ugukura igihugu mu bukene, tukigaba tukigaburira, isura ryacu n'iry'igihugu rigahinduka imbere y'amakungu. Ihangiro twihaye ni uko igihugu cyacu coba ari igihugu cifashe, cikaba kikigaburira mu mwaka wa 2040, giteye imbere mu mwaka wa 2060. Nico gituma icivugo ngenderwa ko tugiye kwisunga mu bikorwa tugiye kurangura muri uyu mwaka ari "Twubake umushinge w'imbonakazoza y'Uburundi 2040 n'2060, duhereye ku guteza imbere ubuzima bw'abenegihugu." Barundi, Barundi kazi, inshuti z'Uburundi, kubaka umushinge w'imbonakazoza y'Uburundi nta handi bihagaze atari uguhindura ingendo n'inyifato, nta handi bihagaze atari ugukunda igihugu bwa mbere, tugakura amaboko mu mpuzu tukagikorera. Ndasubiyemo, nta vyizana, birarondegwa. Umurundi wese aho ari hose ategereza kubona ko ari ku kivi, yaba umukozi mu bisata vy'inzego z'igihugu abone ko ari ku kivi, afasha bene igihugu kugwiza umwimbu, yaba uwikorera ivyiwe abone ko ari ku kivi, agwiza umwimbu. Twese tugira urunani mu bikorwa vy'iterambere, atawurya imitsi uwundi. Turakeneye ko mu mpera z'uyu mwaka utanguye atanumwe yobura ico yerekana nk'umwimbu yarose. Nico gituma natwe ku ruhande rwacu. Tugiye gufata ingingo zose zishoboka zituma Umurundi wese aja ku kivi. Tuzofata ingingo gushika naho n'Abarundi bose bari mu mabohero atari abicanyi tubatezurira kugira bave aho bicaye barya ivya gusa, batahe, hanyuma baje ku kivi. Ivyo tubivuze kuko twasanze ko kwicarika umuntu mw'ibohero uzi ko naho yotaha atawe yiba canke ngo yice ari uruhombo runini. None naho yoba yakoze icaha gituma aja mw'ibohero, tuzofata ingingo z'ibindi bihano yokora, ariko akaguma ku kivi. Erega n'uburongozi bw'igihugu butegerezwa kuba nyabuntu, bugatahura ibihe abantu bakoreyemwo ivyaha n'ibihe tugezemwo. Nico gituma tugiye no gusuzuma amadosiye yose y'abapfungwa kugira ngo dutezurire abatari abicanyi n'abambuzi, kuko abo n'ubundi ni mburakimazi. Ariko rero aha tuhategere neza kugira ntihagire abajejwe ivyo bibazo bikika mu kiza canke ngo bariremwo mbege. Turazi ko hari abantu batagira umuzirikanyi usuzuma ibintu uko biri, canke batabara abantu mu kumena igisabo. Ico gikorwa tuzogikorana mu bwitonzi na jewe ubwanje turi kumwe n'abajejwe amategeko kugira ntihagire ingingo ihonyangwa. Bavukanyi Barundi, Barundikazi, inshuti z'Uburundi, twaratanguye urugendo rwiza rw'iterambere, tuzi neza ko rutoroshe, ariko kandi tuzi ko atari kurondera umuzi w'ibuye, ko tuzi ko rushoboka. Turazi ko atawubaka inzu mu munsi umwe, aritonda nyabuna agataba naho hagumye, kuko agagumye bagumako. Kanatsinda umunyabwenge ntiyubakira ku musenyi, yubakira ku ibuye. Urugamba rw'iterambere rusaba umwete, ibikorwa vyinshi no kutarambirwa. Nico gituma twabonye ko turavye inyifato y'Abarundi n'umuvuduko bariko, imyaka 37 irakwiye kugira Uburundi bube bwateye imbere. Ariko kandi vyose bituvako hamwe twohindura umuvuduko, tugahindura ingendo, ntidusamare, mu myaka mikeyi twoba dushitse, kuko n'aha turi si hato, nuko twamenyereye kwica umwano. Urugamba kandi rw'iterambere rurakenera indongozi zikerebutse, zitahura iyo turiko turaja, zikunda igihugu n'abenegihugu, kandi zitwararika guteza imbere ubuzima bw'abenegihugu bo mushinge mukuru w'imbonakazoza y'2040 n'2060. Indongozi niyo mboneza yegeranya, ikongera igakingira itunga ry'igihugu. Nico gituma twafashe intumbero ko amahera agenewe kwinjira mu kigega cy'igihugu yinjira yose, ariko kandi agasohoka agiye gukora ibikorwa vy'iterambere ry'abenegihugu bose. Nico gituma twifuza ko ata mukozi w'igihugu yohembwa ataco yakoze kiboneka. Ndasubiramwo, twifuza ko umukozi wese w'igihugu atoronka impembo ataco yakoze kiboneka. Kanatsinda handitswe ko ari umukozi gusa abegwa n'impembo. Umukozi nawe abonekera kuco yakoze. Bagenzi banje, nshuti z'urugendo rw'iterambere, birakenewe muri urwo rugendo rushasha ko twese tumenya ko tutakiri mu bihe vyo kurera amaboko, kuba nyamwigendako, kurya canke gutanga ibiturire. Muri uru rugendo si igihe c'urudandazwa rw'amagendo canke rwo mu binywabi no gusahura ubutunzi bw'igihugu. Si igihe cyo kwangaza imitahe dufise tuyijana mu mahanga, ahubwo ni igihe cyo gukwegakwega abanyamitahe bo hanze ngo bayizane i Burundi. Harakenewe ahubwo ko tumenya ivyo dufise n'ivyo dushoboye bizodufasha gushika kuri iryo hangiro rishasha. Dukamishe riho umutahe Imana yaduhaye, ntidukebaguzwe kandi, kuko twohava duhusha inzira. Dutegerezwa rero guhinduka, tukavuga rumwe, ijambo n'igitero ryaco, icitabirizo kikaba umuhamirizo, twese tukarutamba kumwe. Bavukanye, iyo uri ku rugamba uba uzi neza uwo muhanganye. Natwe nitumenye ko hariho imitima mibi idashaka ko igihugu gitera imbere. Abo nabo ni bamwe bamenyereye kurya bicaye. Bakamisha igihagararo n'icicaro. Abo iyo hageze gukora banebwesha abandi, babasamaza, ndetse bateranya uburongozi n'abenegihugu kuko babakuye muri ivyo vyicaro. Murima amatwi ibinebwe, abangushi, abakwiragiza ibinyoma n'ibihuha naho bari ku rushi. Icyo mwomenya kandi mugategera ni uko abantu nk'abo batazoduhagarika mu rugendo turimwo rw'amahoro n'iterambere. Bazovuga natwe twinumire, tugume dukora. Na kare amaso y'ibikere ntabuza abavoma, kandi ikinyoma kiririrwa ntikirara. Turashimiye cyane urwaruka rwahabonye kare, rukageza rugasanga harabona, none arirwo ruremesha abandi. Iterambere rirashoboka kuko ubu turi kumwe n'urwaruka rukibasha. Icyo norukebura gusa ni uko urwo rwaruka rwomenya ko ubana na suneba ugasuneba nkawe. Kurya utabiza kuya biraryoshe, ariko bishikana umuntu habi. Mwirinde amajambo y'ibinebwe, ntibibandukize. Ahubwo namwe nimukore ibishoboka kugira ivyo binebwe bive ibuzimu bije ibuntu. Ikinebwe kivuga kiti: "Hanze hari intambwe ihava inyicira hanze mu ntangaro." Muzokumva babwira ngo: "Ntute amaboko, ngo wabirimye siwe yabiriye", ngo: "Niworora zizopfa zose", ngo: "Niwarima ntibizomera", ngo: "Bimeze imvura izotara." Mbere hari n'abazobabwira ngo bisaba umutahe kugira ngo bakwibagize umutahe Imana yaguhaye, ari wo isi, ubwenge n'inkomezi, ndetse bakwibagize n'umutahe abavyeyi n'igihugu baguhaye, ari vyo ubuntu n'ubumenyi. Murabima amatwi, ubabwira uti: "Umugabo ni uwurya icyo yihigiye", uti: "Umugabo ahaga amazi ayivomeye", kandi mpakate ndambarare arutwa na mpakabando nandare. Turashimiye indongozi zikerebutse, zibona kure, zikunda igihugu n'abenegihugu, zikaba ziriko zirerekana akarorero mu gutsimbataza umutekano no mu gufasha mu irangurwa ry'imigambi y'iterambere. Turacari mu ntango y'urugendo rushasha, ariko turabona ko intango ari nziza. Ndasabye ko indongozi zitarikangura zokwikubita agashi. Umugani ngo: "Akazi k'ibwami kica uwicaye", warataye igihe. N'abavuga ngo leta iguhenda ko iguhemba, nawe ukayihenda ko uyikorera, bategere ko impembo iva mu byo wimbuye. Kuva ubu tugiye guhindura imvugo, tuvuge tuti: "Umwe wese ku byo ashoboye, kumwe wese ku byo yakoze." Ubwo mwategereye, uwuzi ko azokamisha icicaro nateshwa ate? Ibyo wakoze nibyo bizoguhesha iteka. Barundi, Barundi kazi, rwaruka, kuva mu bukene birashoboka cyane mu gihugu cyacu, kuko ibyankenerwa byose birahari kugira ngo iryo hangiro turishikeko. None ko dufise isi ndimwa nziza imera imbuto zose, tukagira imvura igwa ku rugero rwiza mu kiringo kinini cy'umwaka, muci tukaba dufise amazi yiburuka mu mibande no mu migezi, igihugu kikaba gifise ubutunzi bwinshi bw'amabuye y'agaciro, Abarundi bakaba abantu b'incabwenge bakunda ibikorwa n'amahoro, mwumva icyo tuzibira cyovahe? Ni umugambi ushoboka, ariko kandi ni igikorwa gifata umwanya n'ubwitonzi, gisaba kwihangana no kugira urunani mu bikorwa by'iterambere. Ba sokuru barayamaze bati: "Ushaka umubira abirakuya, kandi uwushaka umuce acika ijoro." Kugira igihugu cigabe, kikigaburira kandi kigatera imbere, ntitubironka nk'amanakoroka ava mu ijuru, ntibizodusanga aho twicaye tureze amaboko. Dutegereza gukora twivuye inyuma, twigore mu bigoye, turuhe, ariko tuzi icyo duharanira ku miryango yacu n'igihugu. Turumva hirya no hino imvugo y'ivyitwazo vya bamwe bamwe baca inkokora abashashaye iterambere ngo. Umugambi w'igihugu cifashe 2040, giteye imbere mu 2060, ni indoto kubera umuyaga nkuba udakwiye, ngo nta mabarabara ateye imbere dufise, ngo nta buryo bwo gutangura imigambi dufise n'ibindi. Bakibagira ko atawuvuka rimwe ngo yuzure ingobyi, kandi ko buke buke bushikana umusiba ku mugezi. Ibintu birarondegwa. Ibyo byose biri mu byo tubwirizwa kwihatira muri iyi myaka ya hafi. Indongozi nizibisigurire abo zirongoye kugira amakenga bafise ahere, kuko benshi bishwe no kutamenya. Abarundi bose ntibamenya ko intumbero dufise ari iyo gukora tukagwiza umwimbu, umwe wese agakora neza ibyo ashoboye kandi vyunguka, ubuzima bw'abenegihugu bugatera imbere. Mu myaka mikeyi gusa tuzosanga twashitse kuri iryo hangiro twipfuza ry'igihugu cifashe kandi giteye imbere. Ko turi mu ntango y'umwaka, n'akanya keza ko guhamagarira abakozi bo mu bisata vy'igihugu, abikorera ivyabo, abakorera mu bindi bihugu mbere bamwe bafiseyo ubwenegihugu, abanyagihugu bose ngo baterere muri uwo mugambi w'2040, 2060. Umwe wese akora ico ashoboye, ashiremwo n'akigoro. Mbere uno munsi ni igihe ciza co kwirimbura, tukaraba ivyo tumaze gukora muri iyo ntumbero, tukaraba ko turi ku kivi koko, tuzirikana ko umwanya utakaye utagaruka kandi ko ikiva ari ca kare. Uno munsi wa mbere w'umwaka, umwe wese yibaza ati: "Ubwo koko ndi ku kivi muri ino mbona kazoza nshasha? Ndabona ibyo nshoboye guterera canke ndacirondera?" Erega turamaze kumva abavuga ko iyo mbona kazoza idashoboka, bagatako bagashaka kuvyinjiza mu mitwe y'abandi ngo babace inkokora. Mwe n'abo bantu dusangira urugendo tudasangira urubanza. Murabarabira hafi, mubace kure, bashobora kuba ari ba sesankuyoze. Murabace kure, kuko usangira urugendo n'uwo mudasangira urubanza akakuzimiza. Ariko gito gitabwa iwabo, dutegerezwa kubafasha gutahura kugira ngo ntihagire n'umwe asigara inyuma. Bagenzi, ndazi ko hatabuze abafise ishaka ariko bakikijijanya imitima. Kugira ngo twitere intege ko umugambi ushoboka, nidufatire akarorero ku bihugu tuzi ko vyaharurwa mu bihugu bikenye mu myaka iheze, ariko ubu bisigaye biri mu bihugu vya rutura. Noneho murabizi, ubwenge burarahurwa, uburyo nabwo burarondegwa, eka noneho itunga riraremwa. Iyo ugomba koga mu ruzi canke gutwara indege, ubanza kugira amadidane. Birumvikana, hariho ivyo ubanza kubaza canke kurabirako, hanyuma ukavuga uti: "Jeho kuki mbuze iki? Hari ibuye riri ku mugongo?" Ugatohoza neza, ugafata ingingo, ugaca utangura kwisuganya mu buryo bwawe no mu bagenzi kugira ngo urugendo ugiye gutangura ruze rugushikane kuri ca cifuzo cawe, ariyo ndoto yawe. Erega izo zibika zari amagi, kandi gato karakura. Natwe rero tuzokura nk'uko n'abandi bakuze, tuzotera imbere nk'uko n'abandi bateye imbere. Ikibi n'ubunebwe no kwikengera. Barundi, Barundi kazi, inshuti z'Uburundi, muti: "None leta iri ku kivi koko? Iriko irakora iki?" Ubwa mbere twomenya ko atagisata na kimwe kidakenewe muri iyo mbona kazoza nshasha. Hariho vyinshi biriko birakorwa, ariko uno munsi dushimikira kuri bikuru bikuru. Ido nido mukazorishikirizwa n'abashikiranganji, umwe wese mu gisata ajejwe. Ubwa mbere ni ugukomeza umutekano kugira Abarundi bakore umutima uri mu nda. Tukaba tunezerwa nuko abajejwe kubahiriza amategeko mu gihugu babifashe nka nkama. Ubwa kabiri ni ugukomeza intwari ibereye, haba mu kurwanya akarenganyo canke kurwanya abanyonora itunga ry'igihugu, abarya canke abataye igiturire, no gutunganya neza ikoreshwa ry'itunga ry'igihugu. Muri iyo mbona kazoza y'2040, 2060 kandi dukeneye abantu baciye ubwenge, bafise ubumenyi n'ubuhinga bijanye n'igihe tugezemwo. Nico gituma mubona turiko turagwiza amashure n'ibigo vy'ubuhinga n'imyuga, tutibagiye gutunganya inyigisho z'ubuhinga n'imyuga mu mashure yisumbuye na kaminuza hisunzwe uwo mwitwarariko nyene. Ibisata biruta ibindi twitwararitse, kuko ari byo nkingi y'iterambere, bikaba igisata c'uburimyi n'ubworozi, igisata c'ubutare n'amasoko ntanganguvu, igisata c'inyigisho n'amagara y'abantu. Kugira dushike kwihangiro dusangira urugendo, twaratanguye ibiganiro hagati ya leta n'abagwizatunga, tukaba duheruka guhura ngo duhanahane ivyiyumviro vyodufasha kugira ngo iyo mbona kazoza yo mu 2040 na 2060 ishoboke. Twaraganiriye kenshi n'urwaruka kugira ngo turumenyeshe uruhara ruhambaye rufise muri uyo mugambi mushasha, kandi vyaribonekeje ko ruwushigikiye cane. Twarasavye abagwizatunga ngo bemere barinde bashinge amahinguriro canke amashirahamwe, urudandazwa rwo hagati no hanze y'igihugu rukomere, batange ubuzi, ikori n'amatagisi vyiyongere, bashore no mu makungu baronke amahera mvamakungu n'igihugu gihungukire. Twarahagurukiye kandi ibikorwa vyo gukingira ibidukikije kugira ngo dukingire isi yacu, ibinyabuzima n'ikirere. Mbere muri uyu mwaka w'2024 tukaba twiteguriye kugira ihuriro ku kibazo c'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi. Turasavye rero n'abagwizatunga ngo batere ibiti aho barangurira imirimo, ni ukuvuga aho bafise amahinguriro, mu miryango. Imiryango nayo itere n'imiburiburi ibiti na 5 vy'ivyamwa mu ngo zabo. Muri iyo mbona kazoza nyene, leta ibandanya kwitwararika gusanura amabarabara kugira ngo urudandazwa rwo hagati mu gihugu rukomere n'abiyunguruza boroherwe. Ikaba iriko iritegurira kubaka n'ibarabara ry'indarayi rizova muri Tanzania Uvinza rigashika Igitega riciye Musongati, no gukomeza urudandazwa rwo mu mazi no mu kirere. Nk'uko tubizi, umugambi wose ukorwa n'amahera. Leta iriko iregeranya amafaranga atozwa mu gihugu ikoresheje ubuhinga bwa none bwo gutanga amakori n'amatagisi. Ubu abatanga kori bashika 1757 bakaba bararishe bakoresheje ubwo buhinga. Twabamenyesha ko umugambi wo gukoresha amahera y'igihugu hakurikijwe ibikorwa bizwi biba vyarategekanijwe, budget programme, uzofasha cane mw'irangurwa ry'imbonakazoza ry'2040 2060. Barundi, Barundi kazi, inshuti z'Uburundi, Uburundi ni umurima wa Edeni urimwo ubutunzi bwose kama, ku buryo ibintu vyonyene bishobora kubera intambamyi iyo mbonakazoza ntidushike kwihangiro vyova ku Barundi bonyene ubwabo, mu gihe bokwigira sindabibazwa ntibaje ku kivi canke bagashaka kwankiriza uwo mugambi. Ikindi cotuma tudashika kwihangiro ni igihe twosamara tugahendwa n'amahoro asasagaye mu gihugu hose, maze tukaryama umukondorazosi, umwasi akatwubira, akadusubiza inyuma, akadusubiza mu ihumbi. Iyindi ntambamyi ni Abarundi batigera bumva ko igihugu ari cabo, bakama batoba banigira mu menshi migambi canke batega imitego uburongozi bw'igihugu. Mu gihe tutokanura ngo tubateshe imigambi mibi yabo, barashobora kuducereza kwihangiro. Ari naco gituma nsubiriye gutera intege zina Murundi wese iyo mbona kazoza ayigire gwiwe, abone kandi yumve ko afise uruhara kugira ngo ishoboke. Nkaba nsavye ko hampande yo kurangura imirimo y'imigambi yanyu umwe wese asanzwe akora, muteramire itunga ry'igihugu mu kwerekana uwo wese anyuruza itunga rusangi, agira urudandazwa rw'amagendo, adatanga amakori n'amatagisi, tutibagiye no gushengeza abo bose batega imitego canke bashaka kwankiriza. Imbona kazoza yodukura mu bukene ikadushikana mu iterambere rya twese rirama. None rero, imbere yo gusozera, twongere twibutsanye ko amahoro n'umutekano ariko arahara mu ruganda ntibacure. Mu gihe tutayateramiye, byo tugora gukora imigambi yacu, kuko ntawusamara induru ivuga. Ducungere amahoro n'umutekano, twimwe amatwi ba sesankoyoze bakwiragiza ibinyoma n'ibihuha mu benegihugu. Turwane intambara y'ubukene dufatanye mu nda twese. Twongere kandi kubamenyesha ko muri uyu mwaka mushasha dutanguye turiko turitegurira rusasuma rw'abantu, inyubako, uburimyi n'ubworozi rutegekanijwe muri Myandagaro uno mwaka utanguye, kugira tumenye vy'ukuri intambwe duhereyeko mu rugendo rugana 2040. Turasavye Umurundi wese kugamburuka, yishure neza ibibazo bazomubaza, kugira ngo ntizizokubakire ku mushinge uva. Bavukanye, noba ndagwiciriye mpejeje ntanuye abantu mbona umenga umutima uri mu kirere, bidodomba ko twazibiye iminyuro bahora bacamwo mu kunyuruza itunga ry'igihugu. Mbere muri bo hariho abihaye ingendo yo kwambika ibara ubutegetsi bw'igihugu ngo bagumure abenegihugu, mbere biyita ko igihugu cari kibayeho kubera bo. Nibategere ko ibihe vyama biha ibindi. Aho gatoki kabo gahetamye nibakagorore, bakore, barye ibihezagiye biciye mu bikorwa vyabo. Bibuke wa mugani ngo inda ndende ihumira indya ikica kokize. Badahinduye ingendo, bakaguma bashaka gukwega bene gihugu ngo babashigikire mu makosa bakoze, bashobora kuzohaburira n'ivyo bari bafise. Abakibandanya nabo iyo nzira y'ubunyonyezi, kurenganya no kurya ibiturire, nibarendegere bazi ko akamenyero kica intware. Ni kuri iyo mpanuro nkoramutima ndangirije ko nsubira kubipfuriza umwaka mwiza. Muwuhimbaze muri mu kanyamuneza ka Noheli n'Ubunani, musangire utwo mwateguye, ariko muzirikana ko inda utayibwira ico uyihaye, uyibwira ico uyirarije. Muwuhimbaze kandi mufatanye mu nda, mubumbatiye amahoro n'umutekano. Ntimuryame umukondorazosi ngo mwase ahave abaca mu ryahumye. Icivugo c'uno mwaka mushasha: twubake umushinge w'imbonakazoza y'Uburundi 2040 n'2060, duhereye guteza imbere ubuzima bw'abenegihugu. Nikitubere urumuri twese, kugira ngo umugambi mwiza wo kugira igihugu cigaba kikigaburira mu mwaka w'2040 n'2060 uzuranguke nk'uko tuvyifuza. Imana mushobora vyose, Segaba w'ibihugu vyose, nibahangaze mwese kandi bane namwe. Umwaka mwiza kuri mwese, murakoze.